wow amico ma che cazzo ti sei mangiato pulizia dentale hai capito amico? così te lo schiaccio il coglione 5 euro 2 canne 5 euro 2 canne fammi vedere come te lo schiacci il coglione così no forse tua madre ci gioca in quella maniera non ti ho insegnato così mamma dice mamma dice devo schiacciare così no chi ha la mamma puttana? io ah no sono meccano pippo dai vieni che è pronto da mangiare dai lo so che non è vero porca troia scende immediatamente mamma c'è un po' di merda che sta rubando il cibo di cibo di papà perché mi ha la mia cucina vado in cucina a capire caro mio amico ma perché non dici a tutti come ce l'hai piccolo no l'urida puttana ce l'ho grosso te lo mostro no ma che cazzo stai dicendo? lei lo sa ce l'hai piccolo la desovante a tu amico dai ma che cazzo di problemi c'hai? ce l'hai piccolo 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 tocca a me tocca a me piccolo